kita lagi di mana gitu? Lagi di Gacoan. Nganterinya banyak banget. Lagi nunggu antrian. Bisa sama Gilang lagi ngantri. Halo, ngantri banget sampai keluar-luar. Kayak di stasiun. Jangan es jeruk ah. Es jeruk teh ini mah Orson. Satu Bapak. Ngantrinya panjang banget. Ular. Mie Gacoan istri di Ini dingin. parah. Hah? Segede gini, cuma makan berdua doang. Musuhan. Oh, ngantrinya salah gak bisa. Namanya genderuwo tadi. Tapi nggak tahu sekarang aku malas mikir apa nama dia aja guys. Bakso doang. Yang paling enak apa gitu? Pernah nyobain, tapi namanya beda. Kayak panggilan atau? Hujan. Daripada ngelamun nih lagi nunggu. Nunggu antrian. Banyak banget. Mana masnya? Ini apa ini? Tapi bayarnya ke situ sama aja ngantri Ini bayar. apa? Ini apa saya? Udang keju. Udang keju. Ini apa ini? Udang rambutan. Udang rambutan. Ini apa dimsum ya? Udang keju. Iya. Ini apa ini? Udang keju juga sama. Udang keju juga, ini mah dimsum. Keluarnya beliin sih. Mie Gacoan. Ini rasanya sama. Si Nisa nih buat Nisa. Saya minta sausnya padahal mah. Kayaknya saus. Ya kan dua. Ini ya Gilang 2, udah. Nih yang ulang tahunnya Gilang nih. Ulang tahunnya tanggal yang keberapa Gil? Yang ke-25. Tapi 26. Tapi nanti tanggal 5 Januari, 5 Februari. Sekarang makan-makannya. Rasanya gimana rasanya? Mantap.
Semoga sukses selalu, panjang umur. Mudah-mudahan jadi ayah yang baik, rezekinya melimpah, Amin. dan anaknya jadi anak yang solehah. Kak, gimana ya mie-nya? Enak. Itunya apa? Wah, sudah habis. Tinggal nunggu minum. Belum diaduk itu bawahnya. Oh iya. Tapi ntar giung nggak? Ini apa es Gerobak motor. es goyobot? Es goyobot. Gede banget tuh. Tuh. Sudah habis makanannya. Ya, pulang. Makannya udah kenyang, kita pulang. Ayo. Selesai sudah makan. Ya, sampai jumpa.